nyata rugi yang sebesar-besarnya. Jadi oleh sebab itu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat iman dan Islam tersebut. Yang mana nikmat itu bermula bagi kita umat Islam adalah dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita banyak-banyak mengucapkan jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang sebesar-besarnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikarenakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah kita menjadi orang yang beriman dan menjadi orang Islam, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita masih lagi mungkin menyembah pokok, menyembah matahari, ataupun menyembah yang lainnya, yang mana selain Allah Subhanahu wa taala itu adalah makhluk. Alhamdulillah. Pada pagi ini kita sambung pengajian kita rukun solat yang ke-12. Rukun solat yang ke-12 adalah salam. Salam, mengucapkan salam, yaitu salam yang pertama. Apa sebutan salamnya? Assalamualaikum warahmatullah. Salam yang pertama, ke kanan. Salam yang pertama ke kanan. Hukumnya apa? Fardu. Hukumnya fardu, karena dia adalah rukun solat. Apabila kita tidak memberi salam, mengucap salam yang pertama, maka solat kita batal. Oleh kerana dia salam itu adalah rukun qauli, salam yang pertama itu adalah rukun qauli, rukun perkataan, maka ucapan salamnya itu mestilah benar. Ada alif lamnya. Ada alif lam bertemu sin, idgham syamsiah. Assalamualaikum warahmatullah. Janganlah Assalamualaikum. Mana alif lamnya? Assalamualaikum. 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 Itu bid'ah Ada alif lamnya. Assalamualaikum. Kadang-kadang mikum je, mikum. Ya Allah, ini dah dirisau-risau hal itu sudah seperti orang Yahudi. Kenapa? Allah berfirman kepada mereka, wa qulu hittatun, katakanlah hittah, ucapkanlah istighfar ketika masuk bumi Palestin. Hittah, ucapkan istighfar. Tapi apa orang Yahudi kata? Bani Israel Bani Israel kata hintah. Gandum. Artinya gandum. Waalaikumsalam. Mereka kata gandum. Ini namanya tahrif. Ini namanya mengubah huruf. Disuruh kata hittah, tapi dikata hintah. Mereka apabila jumpa Rasulullah, mereka kata apa? Bukan Assalamualaikum, As-sammu. Bunyinya lebih kurang kedengarannya sama.
Assalamu alaikum. Ya, Aisyah yang mendengar macam tu, Aisyah pun naiklah, naik angin ya. Marah Aisyah radhiyallahu anha. Wahai Rasulullah, jangan diam aja, balas. Ya, Rasulullah cukup saja mengatakan alaikum. Baik. Jadi kita kembali kepada salam dalam solat, ya. Maka hukumnya fardu. Salam yang pertama. Salam yang kedua hukumnya sunnah. Okey, apabila membicarakan tentang fiqh, maka kena ada dalil. Fiqh, ya, ibadah. Apatah lagi ini ibadah mahdah. Memang ibadah semata-mata ibadah. Kena ada dalil. Iaitu dalam kitab fiqh dipanggil masyru'iyah, pensyariatannya. Jadi apabila kita mengatakan salam yang pertama itu adalah fardu, maka mana dalilnya? Ya, pensyariatannya bagaimana? Yang demikian sabit berdasarkan hadis Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kunci sembahyang adalah wudu. Miftahus solah, ya, wudu. Kunci solat itu adalah wudu. Kalau tak ada wudu, kalau kita tak taharah, maka solat kita, ya, tak boleh kita perform, tak sah, ya. Kemudian pengharamannya adalah takbir. Itulah dipanggil takbiratul ihram. Pengharamannya. Jadi takbir yang pertama itu, ya, ucapan takbir itu adalah pengharaman. Apa haram? Apabila sudah takbiratul ihram, jangan lagi bercakap, jangan makan minum, ya. Jangan perbuatan-perbuatan yang di luar perbuatan solat. Itu maksudnya takbiratul ihram, mengharamkan perkara-perkara yang sebelum solat, ya, halal, jadi sewaktu solat perbuatan-perbuatan tersebut menjadi haram. Itulah disebut takbiratul ihram. Baik. Kemudian dan penghalalannya adalah salam. Penghalal. Ya, jadi bagaimana kita nak halalkan perbuatan-perbuatan yang diharamkan dalam solat adalah dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi. Itulah penghalalnya. Salam yang pertama. Dan karena ia adalah penghujung sembahyang, maka wajib padanya ucapan seperti permulaannya. Karena salam ini adalah wajib pada penghujung, ya, pada penghujung, dia terletak pada hujung sembahyang, maka wajib pada, ya, ucapan seperti permulaan. Takbiratul ihram itu wajib, ya, rukun qauli. Maka salam itu, salam yang pertama itu kita tutup, ya, dengan salam, kita halalkan dengan salam. Maka salam itu juga hukumnya adalah fardu, dan dia juga adalah rukun qauli. Jadi kena betul ucapannya. Ya. Cuba ucap Assalamualaikum warahmatullah. Boleh? Selama ini dah betul, ya. Jangan Assalamualaikum, ya. Tak sah sembahyang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tak sah sembahyang. Assalam, ada alif lah. Ustaz, ada imam tu saya dengar dia bagi salam Assalamualaikum. Betul ke? Betul. Berapa kali dengar? Hari itu aja? Oh, okey. Nanti yang akan datang cuba dengar lagi. Mungkin salah dengar. Ya.
Tapi kalau memang yakin, ya, memang yakin salamnya seperti itu, maka kita lah buat yang betul, ya. Kita buat yang betul. Lepas salam tanya. Lepas salam tanya kepada imam, "Imam, saya dengar tadi imam salam, Assalamualaikum, bukan Assalamualaikum." Ya. Baik. Jadi kalau dia kata terlupa ke apa ke, ya, ataupun memang dia selama ini tak betul, maka dengan kita bertanya, mungkin, ya, dia boleh memperbetulkan. Baik. Kemudian ada bentuknya. Assalamualaikum tu apakah boleh Assalamualaikum saja, ataupun Assalamualaikum warahmatullahi, ataupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Maka bentuknya, bentuk salam adalah sekurang-kurangnya adalah Assalamualaikum. Sekurang-kurangnya adalah Assalamualaikum. Sekiranya dikurangi satu huruf daripadanya, kurangi alif tadi, ya, kurangi sabdu. Kurangi sabdu. Assalam. Dia tak ada sabdu. Assalamualaikum, tak ada sabdu, ya. Sepatutnya apa? Assalamualaikum. Jadi itu juga dikurangi huruf. Karena sabdu itu adalah dia dianggap dua huruf. Sabdu itu adalah dianggap dua huruf yang sama. Yang pertama mati dan yang kedua berbaris. Jadi kalau tulisannya adalah Assalamualaikum tu kita uraikan satu-satu, maka dalam bentuk tulisan asalnya adalah alif, lam, sin mati, sin baris atas. Sin mati, sin baris atas. Jadi bunyinya Assalamualaikum. Jadi kalau kita tak datangkan sabdu itu, maka berarti kita sudah membuang satu huruf, ya. Jadi sekiranya kurang satu huruf, maka tidak sah salamnya. Apabila salam tak sah, salam yang ke kanan tidak sah, ya, satu rukun tidak sah. Salam kan rukun yang ke-12. Apabila rukun yang salah satu rukun tidak sah, baik yang pertama ataupun yang ke-12 ataupun yang tengah-tengah, maka tidak sahlah sembahyangnya keseluruhannya. Keseluruhannya tidak sah. Baik, jadi salam yang sekurang-kurangnya adalah Assalamualaikum. Yang lebih sempurna, macam mana yang lebih sempurna? Terlebih sempurna, ya. Terlebih yang sempurnanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dah lebih daripada sempurna. Okey, lebih dari sempurna. Ya, yang sempurna macam mana? Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam hal ini tak ada tambah-tambah, tak ada kurang-kurang. Dalam bicara hukum, dia kena, ya, kenalah bukan berdasarkan hadis sahaja. Karena hadis, untuk memahami hadis, kita perlu akal. Memahami hadis perlu akal. Jadi ulama kita mengistinbat, ya, mengeluarkan hukum itu adalah dengan akal fikiran. Hadisnya macam ni, tapi kalau macam tu boleh tak? Ya, orang tak boleh sembahyang berdiri, sembahyang duduk boleh tak? Boleh, kerana ada hadis. Ya, kalau tak boleh duduk, boleh baring? Boleh. Ada hadis? Ada. Baring pun tak boleh bagi
tak boleh gerak-gerakkan kepala. Macam mana sembahyang? Signal. Ada hadis? Ada juga. Tapi dalam hadis tak disebut signal. Syarat. Ya. Tapi bagaimana isyaratnya itu? Dalam hadis. Ya, dalam hadis dengan memberi isyarat. Ada diceritakan tak memberi isyarat dalam hadis itu bagaimana? Tak ada. Jadi ulama kita lah yang menjabarkan, yang menguraikannya. Maksud isyarat itu adalah macam ni. Syarat dengan syarat dengan mata, sedang takbiratul ihram. Kita bayangkan kita sedang takbiratul ihram. Syarat. Baik. Dan seterusnya. Berdasarkan hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, katanya Nabi SAW memberi salam ke kanan dengan Assalamualaikum warahmatullah dan ke kiri dengan Assalamualaikum warahmatullah, sehingga nampak keputihan pipinya dari sini dan dari sini. Kata Abdullah bin Mas'ud. Tapi tak tahulah Abdullah bin Mas'ud ni duduk dekat mana. Beliau mengatakan, Abdullah bin Mas'ud mengatakan nampak putih pipi Rasulullah sini dan sini. Kalau Abdullah bin Mas'ud kanan, maka tak nampak putih kiri. Kalau Ibnu Mas'ud duduk sebelah kiri, tak nampak putih kan kanan. Oh, Abdullah bin Mas'ud di belakang kot. Assalamualaikum. Ya, nampak putih. Tapi wallahu a'lam. Tak payah dibahas. Boleh jadi hari ini Abdullah bin Mas'ud sebelah kanan, boleh jadi esok sebelah kiri, boleh jadi tepat di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tapi yang di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah biasanya sahabat min kibaril ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adalah sahabat-sahabat yang besar. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ya, baik. Tidak boleh dengan assalamu alaihim. Tak boleh. Alaikum kita ganti assalamu alaihim. Dan tidak batal sembahyang dengannya karena ia adalah doa bagi yang gaib. Dan tidak dibolehkan alaika wa alaikumassalam atau salami alaikum atau salamullahi alaikum. Jika diucapkan karena lupa tidak batal. Tetapi kalau diucapkan dengan sengaja dan tahu keharamannya, maka sembahyangnya batal. Ya. Apabila dia lupa, tak batal, tetapi dia wajib U-turn. Apa istilah kita, rewind. Bolehlah rewind, boleh U-turn. Ya. Maka wajib kita rewind. Kita ucapkan dengan betul. Kaifiat. Jadi ada kaifiatnya. Ada cara mengucapkan salam tersebut. Orang yang sembahyang memulakan salam dengan menghadap kiblat. Jadi waktu kita tahiyat, ada orang tengok tangan. Dan memang disunatkan kita tengok tangan, tengok jari telunjuk. Ya, kita dah bincang dulu jari telunjuk macam mana. Kita bincang jari telunjuk macam mana. Genggam, kemudian jari telunjuk tunjuk ke bawah, tunjuk ke bawah. Waktu asyhadu an la ilaha illallah, pada il tu baru naik. Boleh naik satu jari, boleh naik dua jari. Boleh naik satu jari, boleh naik dua jari. Kedua-duanya boleh. Sunat aja. Boleh tak naik? At-tahiyatul mubarakatus salawatu, boleh tak naik? Boleh naik, boleh satu jari. Boleh gerak-gerak. Ada mazhab yang lain.
Maknanya bolehlah karena sunat kan. Karena mengepal, mengangkat jari itu hukumnya sunat, bukan fardu. Kalau fardu maka dia tak ada cara lain. Baik. Jadi memulakan ya salam dengan menghadap kiblat. Waktu kita tahiyat itu kita tengok jari kita. Ya. Kita tengok jari kita. Waktu salam maka kita tengok ke hadapan. Ya, tengok ke hadapan. Tengok ke hadapan, ucapkan Assalamualaikum warahmatullah. Jari telunjuk tetap menunjuk. Jangan turun. Jangan lerai. Jari telunjuk tetap menunjuk. Tetap ya. Tetap menunjuk. Jangan turun. Sunnah. Maksudnya sunnah. Ya. Jadi kita bagi salam, tengok ke hadapan. Assalamualaikum warahmatullah. Lepas tu tengok lagi ke hadapan. Assalamualaikum warahmatullah. Itulah yang sunnahnya. Adapun kalau Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, itu makruh. Apabila berlawanan dengan sunnah, maka hukumnya adalah makruh. Macam bebek entok bebek serati, itik, ya. Kemudian ada yang salam macam ni. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ada dekat Indonesia ramai. Sini tak ada ya. Alhamdulillah. Rasulullah larang, yang dilarang itu yang dibuat. Janganlah seseorang kamu sujud seperti anjing. Itu ada yang buat. Janganlah kamu memberi salam tanganmu macam ekor kuda. Itu yang dibuat. Ada Rasulullah sebut seperti ekor kuda. Baik. Macam mana kalau orang tu buat? Batal solatnya? Tak. Tidak batal. Ya, makruh. Kalau senang kira-kiranya, tolaklah. Tolak pahala. Makruh itu mengurangkan pahala. Baik. Ya. Angguk tadi kan ada yang kadang-kadang kita nampak banyak. Ini kan yang besar ni kan. Macam mana ni? Kadang-kadang ada Assalamualaikum. Banyak kali maknanya dalam lebih daripada pergerakan. Ini pergerakan besar kan, kepala kan. Kepala pergerakan besar. Kalau dia sebelum salam angguk-angguk 3 kali, batal lah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sebab kita nampak kan. Wallahu a'lam. Masa nak bagi salam tu pandang depan ke Kan awalnya nunduk. bukan pandang depan. Awalnya nunduk. Sebelum salam awalnya duduk. Lepas dah lepas semua ya, wa min fitnatil masih wa min syarri fitnatil masih dajjal. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Banyak saya tengok Assalamualaikum. Ya. Banyak orang Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tawadu kot. Makruh. Ya, tengok ke hadapan sunnah. Tengok ke bawah tak batal. Jadi yang penting itu kita mengetahui rukun-rukun solat adalah untuk mengetahui sah atau batal amal ibadat kita. Itulah fiqh.
Tapi solat kita itu diterima ke ditolak? Diterimakah ditolak solat kita? Itu perlu ilmu tasawuf. Dalam tasawuf dibincang ikhlas. Ikhlas tak solat? Ikhlas. Khusyuk tak solat? Khusyuk sikit. Ya. Dalam solat ada tak imam ni lama sangat? Aku dah semutan. Ya. Dalam solat baru saja sidai kain dah hujan. Rukun-rukun solat sah. Tapi dalam solat sedar tak kita sedang solat? Kadang-kadang. Allah pada khayal. Tak sedar kita sedang solat. Ya. Kemudian waktu solat, ya, kita merasa kita yang solat. Padahal tidak ada sesuatu yang bergerak, tidak ada sesuatu yang diam, melainkan itu adalah biiznillah, dengan izin Allah. Jadi kalau kita merasa kita sedang solat, ini tasawuf ya. Tasawuf itu perasaan. Jangan dilaga-lagakan dengan fiqh. Kita cakap tadi, ya, kalau kita masih merasa kita yang solat, menurut tasawuf solat itu tidak diterima. Jadi untuk mengetahui solat itu diterima, pandanglah menurut tasawuf, jangan pandang menurut fiqh. Fiqh memandangnya adalah sah atau batal. Sedangkan tasawuf, ya, solat kita itu diterima atau ditolak. Baik. Ya. Apa sebab ada mazhab-mazhab? Ada 4 mazhab. Mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya. Saya dulu waktu madrasah aliyah tingkatan sekolah agama ada nulis tesis juga, tapi sikit je ya, 30 muka surat. Di situ salah satu sebab terjadi perbezaan pendapat di antara mazhab adalah masalah bahasa. Kita pergi mahkamah, ada undang-undang kan? Undang-undang sama, tapi menurut lawyer tu lain, menurut lawyer ni lain. Kenapa tu? Bahasa dalam undang-undang tu menurut pandangan lawyer A begini maksudnya, menurut lawyer B begitu maksudnya. Jadi itulah lumrah, sesuatu yang tabii, perbezaan. Kenapa kita musyawarah? Karena nak mendengar pandangan-pandangan yang berbeza. Kalau pandangan itu sama semua, kata bos, tak payah musyawarah. Apa saya cakap memang betul, semua ikut. Jadi itulah kita perlu musyawarah. Tapi jangan sampai gaduh. Baik. Jadi contohnya dalam masalah tawali dan tertib. Tertib adalah urutan. Selepas 1, 2, 3, 4, itu disebut tertib. Kalau tawali dia bersegera.
ya, dia bersegera. Di antara tertib itu kena bersegera. Apa tertibnya setelah takbiratul ihram? Tertib rukun solat 13. Selepas takbiratul ihram baca apa? Fatihah. Baca Fatihah kena tawali selepas takbiratul ihram. Jangan Allahu Akbar, ambil handphone, jawab mesej dulu, WhatsApp dulu. Dalam WhatsApp tu, kejap ya, saya ni tengah sembahyang. Nanti kalau selepas sembahyang, barulah boleh WhatsApp. Masuk poket. Lepas tu baru Bismillahirrahmanirrahim. Menurut mazhab Imam Asy-Syafi'i, batal. Karena tak tawali, tak bersegera dari satu rukun ke rukun lain. Macam tu jugalah Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah, urutannya tu memang kena tertib. Ayat 1, lepas ayat 1, ayat 2, lepas 2, ayat 3. Tapi antara ayat 1 dengan 2 kena segera. Bismillahirrahmanirrahim. Lama tunggu. Lepas tu baru Alhamdulillahirrabbilalamin. Batuk-batuk. Tadi masalahnya lain, tak tahu apalah. Yang sekarang batuk pula. Lepas tu baru sambung Ar-Rahmanir-Rahim. Itu tidak tawali. Tidak mutawalian, tidak bersegera. Urutannya itu tidak segera. Ya. Jadi di dalam kenapa terjadi perbezaan mazhab itu adalah karena dalil yang ada daripada Al-Quran dan As-Sunnah itu dipahami oleh imam secara berbeza. Dan siapa tentukan kita ikut Syafi'i kaum dari negara ni ikut mazhab itu macam mana datang? Okey. Siapa tentukan kita kena ikut ini? Kita kena ikut itu. Tidak ada penentuan. Cuma karena di sini sudah menjadi dari dulu. Dari dulu kita yang di Nusantara ni adalah mazhab Asy-Syafi'i. Jadi eloklah kita berterusan ikut mazhab Asy-Syafi'i. Pondok-pondok yang dah berdiri beratus-ratus tahun tu belajar mazhab Syafi'i. Tiba-tiba datang orang dari luar, ya, kata tak payah mazhab Syafi'i, Rasulullah tak suruh ikut. Ya, misalnya ada dakwaan seperti itu. Kita kena ikut langsung kepada Al-Quran dan Sunnah. Berarti dia lebih hebat dari Syafi'i. Orang yang datang ni dia kata kita kena ikut Al-Quran dan Sunnah langsung. Berarti dia adalah pengasas mazhab baru. Berarti dia sudah buat mazhab ni, orang ni. Kenapa? Karena ayat Al-Quran itu maksudnya begini, hadis ini maksudnya begitu. Berarti dia menyuruh orang mengikut pendapat dia. Betul tak? Dia suruh orang ikut pendapat dia. Daripada mana dia tahu ayat Al-Quran itu maksudnya begitu? Kalau dia tidak belajar daripada gurunya. Gurunya belajar daripada gurunya. Ya, Imam Asy-Syafi'i belajar daripada gurunya, gurunya belajar daripada guru hinggalah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi eloklah kita ikut salah satu mazhab tersebut karena jumhur ulama sepakat, ya, umat sepakat empat mazhab itu adalah mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Baik. Kemudian salam yang pertama adalah fardu dan wajib, dan sembahyang berakhir dengannya, sehingga sekiranya berhadas ketika memberi salam. Yang kedua, tidak batal sembahyangnya, ya, tapi jangan sengaja, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi. Tut, Assalamualaikum warahmatullahi. Dah tahu tut, tapi bagi salam juga. Sembahyangnya tak batal. Tak batal. Cuma itu boleh jadi haram lah. Kenapa? Karena bermain. Ya. Tapi kalau dia bagi salam tu bukan salam solat, tapi salam bagi salam ke orang sebelah kiri mungkin pun. Ya. Dia tidak mengapa kalau niatnya seperti itu. Tapi kalau dia memang sengaja memberi salam adalah salam daripada salam solat, yang kedua sunat, maka ya setelah batal wudu, maka tak payahlah memberi salam. Jadi salam yang pertama ya selesai, maka dah selesai daripada solat. Baik, insya-Allah kita akan bincang pada akan datang sunat-sunat sembahyang. Ya, sunat-sunat salam. Ya, ada soalan. Oh iya, okey. Jadi Habib Ali Zainal Abidin mengatakan sunnah ya, memang ada hadisnya. Memang ada hadisnya. Apabila Rasulullah SAW bertakbiratul ihram, di dalam hadis itu disebut fasakata hunaiha, maka Rasulullah diam sekejap. Jadi jangan langsung Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, jangan langsung. Ataupun Allahu Akbar kabira, jangan langsung ya. Diam sekejap. Allahu Akbar, senyap sekejap, barulah baca iftitah. Lepas baca iftitah, diam sekejap, barulah sambung dengan Al-Fatihah. Ya, itu sunat. Di dalam kitab fiqh tak ada. Itu kitab fiqh ringkas. Kitab fiqh ringkas. Adapun kalau kitab fiqh yang panjang-panjang, yang besar-besar seperti kitab kita ni Al-Mu'tamad, ada disebut. Ya, ada disebut. Kalau tak ada di dalam kitab fiqh ni, ada dalam kitab fiqh yang lain. Ya, iaitu sunat. Punya sunat. Ustaz, ini kan sekarang hari Jumaat kan kita baca surah As-Sajdah. Imam baca surah As-Sajdah. Kadang-kadang kita bersama-sama kan, kita tak apa. Tak boleh kita duduk baca tu. Lepas tu bila dah habis kita bangun balik. Bila masa baca surah As-Sajdah tu lah kan, kita duduk. Kalau solat subuh imam baca sajadah, makmum semutan, boleh duduk tak? Sebab dia boleh berdiri kan. Tak boleh berdiri lama maksud dia lah kan. Lepas tu kita dah habis, dia bangun balik boleh. Tengoklah darurat ke tidak. Darurat ke tidak. Apa tu darurat? Kalau tak duduk dia tumbang. Kalau tak duduk sakitnya makin parah. Kalau tak duduk dapat penyakit baru. Kalau dia setiap pakai kursi, setiap pakai kursi ke tempat dia, bila dia semua duduk. Ya, kalau dia tak duduk dia tumbang, tu duduk. Kadang kita boleh berdiri lama kan. Cuma kadang-kadang ada tak orang berdiri semutan? Tak ada langsung tak ada. Ini terjadi pada anak saya sendiri. Ya, ya. Itu dia tanya boleh ke kan? Itu macam nak pintam dia kata. Oh ya, boleh. Boleh duduk kat itu, saya cakap duduk lah nanti. Itulah yang kita panggil tu darurat tadi. Boleh. Boleh. Sebab anak saya tanya dengan saya kan, masa bulan puasa
Boleh, boleh. Boleh. Oh, karena pitam. Dia hampir macam kuning kan. Tapi bukan semutan. Ada semutan. Bintang. Bintang lah kan. Ya. Sebab kalau semutan kita duduk makinlah semutan. Jadi kita duduk untuk menghilangkan. Ya, baik. Boleh, boleh. Baik, alhamdulillah. Jadi perbincangan kita hari ini kita sampai dekat situ saja. Kita sambung dengan sedikit maulid ya. Kita ada doa sedikit ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya sembuhkan kepada orang-orang yang sakit, yang sehat. Allah Subhanahu wa taala dawamkan, berikan kesehatan, yang mudah-mudahan umur berkat ya, khususnya kepada saudari kita yang dah lama sakit, yaitu Kak Amimah ya, dan ibu-ibu yang lain yang tak sihat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan. Kemudian bagi orang-orang yang ada menerima kedatangan tamu baru, anggota baru, cucu, kelahiran cucu ya, mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan, kesehatan ya, Allah jaga daripada perkara-perkara yang kita tidak sukai. Kemudian juga mudah-mudahan ya Allah berikan keselamatan untuk kepada yang hadir dan keluarga kita masing-masing ya. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirris sari fi saril asma'i was sifati wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham wa aslih wajibur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arsyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ismata min kulli dhanbi wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la maridan illa shafaitah wa la maridatan illa shafaitaha wa la hajata min hawaij dunya wal akhirah ya laka ridha wa lana salahun illa qadaitaha wa yasartaha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahmah ya Rasulullah ya nabiyyir rahmah. Inna tawajjahna bika ila rabbina fi hajatina lituqda. Allahumma fashafi'u fina wa shafina fi. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Allahumma
اللهم اختم لنا بالسعادة التي ختمت بها أولياءك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Ujungnya itu hasbiyallahu la ulang 7 kali. Baca setiap hari pagi dan petang, selepas subuh dan selepas sholat asar. Ya, mudah-mudahan Allah berikan keistimewaan. Di antaranya adalah orang yang mengamalkannya, dia Allah bagi isyarat kematiannya. Bagi isyarat kematian. Ya, tiba-tiba hari itu tak boleh baca. Itu isyarat. Dah amalkan 10 tahun, 20 tahun, hari itu tiba-tiba tak boleh baca, ulang-ulang tak boleh baca. Itu isyarat kematian dekat. Takutlah Ustaz kalau kematian dekat. Bukan takut, justru boleh panggil lah anak cucu. Ini Tok Wan, tak lama lagi, mana tahu. Ada syarat-syarat. Surah At-Taubah ayat terakhir bermula laqad ja'akum. Yang paling elok laqad ja'akum tu baca 7 kali. Laqad ja'akum sampai habis, ulang lagi laqad ja'akum rasulun 7 kali. Ya, 7 kali. Dan dah ramai yang mengamalkannya, terbukti betul. Bagi yang tak percaya tak payah amal. Tak ada masalah. Oh, ini tak ada hadis. Okey, tak apa. Ayat Al-Quran apa salah? Baik. Ya. Lepas solat subuh dan asar. Surah At-Taubah tak payah baca bismillah. Terus saja a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Baik. Elok waktu kita baca tu, fahamlah apa yang dibaca. Ayat itu berkenaan dengan siapa? Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Siapakah itu Rasulullah? Orang yang luar biasa. Azizun alaih. Rasulullah tanggung beban-beban kita. Kita sepatutnya sakaratul maut dapat rasa triple ganda sakit sakaratul maut, tapi Rasulullah dah tanggung separuh. Seluruh sakaratul umat Nabi Muhammad Rasulullah tanggung. Kita sepatutnya demam itu 100 darajat. Ini andaian aja ya. Apalah Ustaz. Kita sepatutnya demam itu paling tinggi 80 darajat, katakan 80 darajat Celsius, tapi Rasulullah dah tanggung separuhnya. Oleh sebab itu ketika Rasulullah demam, ada sahabat pegang badan Rasulullah. Panas. Apa kata Rasulullah? Ya, demam aku 2 kali ganda daripada kalian. Jadi Rasulullah dah tanggung. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
waktu Isra Mi'raj, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepaskan sandal terompak. Waktu Nabi Musa alaihissalam, wahai Musa, mari naik bukit. Wah, Nabi Musa pun naik bukit, ya. Kamu nak jumpa denganku, naik bukit. Nabi Musa lupa lepas sandal. Jadi Nabi Musa pun tunggu dulu Musa, lepaskan sandalmu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Sesungguhnya engkau berada di bukit yang suci, bukit tua. Disuruh lepasan sandal. Jadi Nabi Muhammad ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad lepasan sandal. Kata Allah, ya Muhammad, jangan lepas sandal. Terbalik daripada Nabi Musa, pakai sandalmu. Kenapa? Karena langitku ini ingin dipijak olehmu. Ingin dipijak oleh sandal-sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sejarahnya. Kenapa di atas songkok ada sandal? Perasan tak? Lambang sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lambang sandal. Jadi isu. Semuanya jadi isu. Baik. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah Rasulullah sujud 3 kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, ini ada yang selisih pendapat apakah Rasulullah itu melihat Allah, melihat zat Allah ataupun tidak. Itu beza pendapat. Itu beza pendapat. Baik, Rasulullah masuk dengan mengucapkan at-tahiyatul mubarakatus. Itulah yang dalam solat. Ya, kemudian dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian dijawab lagi oleh Rasulullah, assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Kalau kita dipuji, kan? Kalau kita dipuji, hari ini cantik lah, memang. Ini cantik lah, jangan begitu. Memang cantik. Kita tak boleh membalas dengan yang sepatutnya. Ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tahu diri. Jangankan itu, ketika Rasulullah lahir saja, siapa jadi bidannya? Siapa jadi nas Rasulullah? Siti Mar dan Siti Asyah, 2 bidadari. Yang satu Sri Fir'aun, Asyah. Yang satu Siti Maryam, ibu kepada Isa alaihissalam. Jadi waktu disambut oleh Siti Maryam, Rasulullah nak turun. Waktu dilahirkan nak turun Rasulullah. Turun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri mengucapkan alhamdulillah ya hayyu ya qayyum. Itu terpulanglah percaya ke kita. Sebab yang macam tu memang belum ada Islam lagi kan. Rasulullah baru dilahirkan, tapi ada cerita-cerita. Terpulanglah nak percaya ke tidak. Tetapi kalau itu memang adalah keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak mustahil. Baik, jadi begitu besar arti jati diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik secara fizikalnya, orang Rasul yang mulia, sahabat-sahabat berebut-rebut ludah Rasulullah. Rasulullah ludah di sini, terima kasih. Sahabat engkau bagilah aku sikit. Hari ini kalau ada yang nak tampung ludah saya, lari semua. Jangankan ludah Habib pun garanti.
Tak ada yang tampung. Ada wali, siapa nak tampung ludah wali? Wali itu terkenal, dia memang wali Allah. Ada yang nak tampung? Tapi Rasulullah SAW berebut, ya. Perlu Rasulullah ditampung. Rasulullah pada satu saat tidur. Kemudian Rasulullah tidur, pakaian Rasulullah tersingkap dan Rasulullah tengok peluhnya mengalir. Ada sahabat ni dia tampung peluh Rasulullah. Kemudian Rasulullah jaga, apa yang kau buat? Wahai Rasulullah, aku menampung peluhmu menjadi minyak wangi. Minyak apa? Peluh Rasulullah menjadi minyak wangi. Jadi Tapi ada masa akan pergi satu macam ni lah, ceramah muslimah di Sarawak kan. Ulama tu dia dah habis kan. Ulama tu punya air berebut orang perempuan nak minum. oh ya. Ada tu. Dalam pengajian Ahlus Sunnah wal Jamaah ada. Ya, ada. Jadi kalau misalnya ya Habib Ali misalnya Habib Ali minum, lepas tu mesti anak murid dia dah target dah. Ambil minum bekasnya, bekas ulama. Itu ada barakah. Bukan menyanjung ulama, bukan. Kita disuruh menghormati. Ya, suruh menghormati. Tapi bekas saya jangan ya. Bekas minuman saya tak payah. Ya, jangan Ustaz nak bawa balik bekas minuman Ustaz. Ya. Baik. Jadi alhamdulillah, jadi sekadar itulah ya, mudah-mudahan kita dengan berkat Maulid ini yang diadakan di merata-merata ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala angkat ya musibah-musibah, hilanglah corona ni, corona sudah bosan ya. Memang kalau memang terus ada. Selepas ini ada itu ya. Tapi janganlah risau, karena itu adalah tentera Allah ya. Bagi orang yang beriman dia menjadi ujian, bagi orang yang tidak beriman dia menjadi bala ya. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala angkatkan segala kesusahannya berkat baginda Rasulullah SAW. Sampai kita ada selawat ya.